Nyob zoo na, hnub no tub sab tij xeev ntxas no nws pais tsev ces nws tus tub ces los hu plig me ntsis lawv pais tsev no na. Coj saib nws hu plig hab. Muab khaum ntawd koj rab ntsa no, pais kiag. Ntawm no kuv yuav los hu txiv plig yom, tuaj kho mob nyob rau lub tsev no yuav hu nws tus plig kom sawv rov qab mus tsev. Tsuas tiam sis kuv txiv lauj, coj koj tuaj kho mob rau ntawm lub tsev kho mob no es, hnub no cia li mus sawv los mus tsev lauj. Muaj txhub tuaj tos, muaj qe tuaj hu, muaj pa xyab tuaj hu. Kuv txiv tug no nws tug ntsuj duab ntsuj plig, tsis txhob tu siab rau nraum rooj, tsis txhob tu sau rau nraum ntsa. Tom kuv tsuas hu koj los coj los mus nrog tub coj, nrog kiv coj los mus nrog niam nrog txiv nrog kwv coj nrog tij nrog tub xeeb leej kuv xeeb ntxwv nyob mus, nyob mus zaum sib ib zaum sib nreg. Kuv tsuas hu koj los cia li sawv tsees rov hlo los kuv txiv lauj. Tiam sis kuv hu txog no ces kuv tsuas hu txog nws tug ntsuj duab ntsuj plig, tsis txhob tu siab rau nraum rooj, tsis txhob tu sau rau nraum ntsa, cia li txawm nim mloog los mus tsev lauj, los mus nyob txhiab kom tsis muaj mob, puas xyoo kom tsis muaj nkeeg, los mus nyob zaum sib ib, los mus noj sib hlub, los mus coj los mus nrog kwv coj nrog tij, los nyob txhiab kom tsis muaj mob, puas xyoo kom tsis muaj nkeeg, cia li sawv tsees rov hlo los kuv txiv lauj. Tiam sis muaj txhub tuaj hu, muaj qe tuaj tos, muaj pa xyab tuaj hu txog nws tug ntsuj duab ntsuj plig, tsis txhob tu siab rau nraum rooj, tsis txhob tu sau rau nraum ntsa, cia li sawv tsees rov hlo los lauj. Tiam sis kuv tsuas hu txog nws, kuv tug kwv thiab kuv no nws tug ntsuj duab ntsuj plig, cia li sawv tsees rov hlo los nrog txiv tug ntsuj duab ntsuj plig, cia li sawv tsees rov hlo los mus tsev lauj. Tiam sis nqa tus kua ruaj. Tiam sis kuv txiv, koj tus ntsuj duab ntsuj plig, cia li sawv tsees rov hlo los mus tsev lauj. Kuv cheb no, kuv cheb kuv txiv tus ntsuj duab ntsuj plig, nruab luam tsis yog chaw nyob, nruab av tsis yog chaw pw os. Tsev kho mob no nws tsis yog koj chaw nyob, tsis yog koj chaw pw. Cheb los mus vaj, cheb los mus tsev, mus kom txog vaj rov kom txog tsev, ntsuj duab ntsuj plig luag ntxhiav luag ntxhi los mus tsev no lauj kuv txiv lauj. Cheb tawm hauv lub tsev kho mob no txiv tus ntsuj duab ntsuj plig, cia li sawv tsees rov hlo los mus tsev, mus kom txog vaj rov kom txog tsev, nyob kom noj qab paug cev haus dej kom paug siab, nyob kom tsis muaj mob tsis muaj nkeeg no lauj txiv lauj. Tau lawm. Zaum no kuv zoo siab yom, kuv txiv tus ntsuj duab ntsuj plig no thiab nrog rau wb ob tug kwv tij wb tuaj nrog txiv nyob no los peb kuj luag ntxhias luag ntxhi los mus tsev yom, los mus ua li luag hais, mus kom txog tsev rov kom txog vaj, mus nyob luag ntxhias luag ntxhi, nyob txhiab kom tsis muaj mob, puas xyoo kom tsis muaj nkeeg xwb no lawm. Sib ntsib dua lwm lub sij hawm na. Ua tsaug na, ua tsaug. Hnub no neb tuaj kho mob tes txiv zoo lawm tes neb tus txiv tus plig tes kom nej mus tsev, mus kaj mus huv kom tsis muaj mab daim tes tsis muaj hlua daim taw na, mus kaj mus huv, mus tes rau rau siab rau mov kom zoo tso na.